Hai dear, kenalin Jenny, ini frozen sushi dari Sushi Anbi. Dan kita lihat apa aja isinya. Isinya hampir sama. Jadi ada input saus mayones dan bubuk cabenya juga, dan ada soy sauce dari Kikyomen. Dan ini sushinya ini udah divakum. Jadi insya Allah aman sampai ke konsumen. Tinggal di packing, dimasukin. Jadi kalian sudah input saus